يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن الله عليم خبير. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. رب صل على محمد وآل محمد. Karamokooɓe tedduɓe, torodaaɓe ka mojobere men barkunde barkinaande ɗo, haray on fow on hiwraama, on salminaama, on weltanaama, on weltoraama kadi, on toraama du'a, on toranaama kadi uddital e ɓantal e dañal e kisal ka golleeji, ka galleeji, ka zurriyaaji. Yo Allah ɓantu fii mon aduna e laakara. Yo Allah dandu on ninse aduna e laakara. Yo Allah hollu on ko welata on ka ɓiɓɓe mon, ka golle mon, ka jawle mon, ka wondaaɓe mon, ka gollideteeɓe mon. Yo Allah ɓantu fii mon aduna e laakara, danda on hersude wondaaɓe, danda on hersude ɓe hoɗiduɗon, danda on hersude ɓe gollidoton ɓen aduna yo e laakara. E haray on fow o weltanaama. E yo Allah subhanahu wa ta'ala taw hara o jaɓani en ko hooruɗen ɗo, bal hara en moƴƴinii ɗum haa no tawetee ko non welirta mo, o jaɓani en kadi. O ɓeyda en non moƴƴingol golle ɗen ko heddii kon ɗo, o jaɓana en ɗum kadi. Naam. No jeyaa non e moƴƴingol golle ɗen, si jiyaaɗo on gollii, o toroo yo Allah on jaɓu, o yankinoo, o toroo e mun kawral, o toroo e mun yo Allah jaɓan mo, yo Allah hawrindin mo e kon ko o golli tawa moƴƴi. Wano du'a men hannde on yewtirta du'a al-yawmu thalith asara, du'a ñannde 13ɓere nden. Du'a wi'a, اللهم فهمني، اللهم طهرني فيه من الدنس والأقذار، وصبرني فيه على كائنات الأقدار، ووفقني فيه للتقى وصحبة الأبرار، بعونك يا قرة عين المساكين. E no gasa o du'a ɗo wonno si ɗum addaama e mojobere, ko ɓuri heewde ko yimɓe ɓen itta few monta. Wi'en ɗum telefon on no heewi, ɗum hebbinay telefon. Kono nde wonde haray ko daɗal maa ngal montuɗaa ɗon, sa wattanaali ɗi. Wonno ko ɗo Allah jaɓiranayno ma ko hooruɗaa kon e ko naafuɗaa kon e ko waɗɗaa kon. No gasa wonno hara hiɗa bonno ton goɗɗum, hara, wala, hara o jaɓaani taw ko hooruɗaa ko. Toroɗaa ɗo tun o jaɓira sabu o du'a. Parce que goɗɗo alaa wo, a anndataa ko honto Allah yaaforay ma. Waɗi, si moƴƴum alaa, wiyete kun ɗo ko moƴƴum, ko tosokun tawa ɗo, maa ko bakkaatu, ko tosokun waɗi tun alaa. Kala ko tawetee ko bakkaatu, ko kun fanɗi o wakkilo woɗɗitoɗaa. Kala moƴƴere, woni ko du'a, woni ko wana, ko fanɗi wo wakkilo waɗa. Du'a wi, Allahumma ya Allah. Tahhirni, laɓɓinan, fiihi, e nde ñalaande ɗo, ma fiihi, e nder lewru suumayee ndun fow, mina danasi, e tuundi. Laɓɓinan e kala tuundi. Wal aqdhaari, e soɓuɗi, maa e ñidduɗi. Laɓɓinan kala tuundi, laɓɓinaa mi kala ko soɓi e kala ko ñiddi. Wallaahi. Ɗun non foti ko ka ɓandu, foti ka ka conci, foti ka ka suudu, maa ɗun foti ka ka nder ɓernde, itiqadiyan, ɗun ɓuri wonde bone on. Yo Allah wallu o laɓɓinana en fow, kono o laɓɓina non tuundi ndin e ko soɓi kon maa ko ñiddi kon, hara ɗun hewtaani aqida o, yani hara ɗun naa ka ɓernde woni. O laɓɓinana en ɓerɗe men ɗen few. Hiɗon geli wonde Annabiijo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no daa e yewtereeji maɓɓe ka ɓe maaki, "Alaa inna fil jasadi mudghatun idha saluhat salahal jasadu kullu, wa idha fasadat fasadal jasadu kullu, alaa wa hiyal qalb." Annabiijo on maaki, Alaa hey. Inna fil jasadi, no e nder ɓandu ndun, tagu neɗɗo on, mudghatun, huyre, husere. Idaa saluhat, si nden moƴƴi, salahal jasadu kulluhu, ɓandu ndun fow moƴƴay, ɓandu ndun nden ɗon huyre woni e mun. Wa idaa fasadat, si tawii nden huyre bonii, fasadal jasadu, bonay ɓandu ndun fow. Fasadal jasadu kullu. Alaa wa hiyal qalb, ɓe maaki ɗun ko ɓernde nden woni, ko huyre teewu wi'eteende ɓernde nden, ko nden tigi woni. Ɓe maaki si nden moƴƴii, ɓandu ndun fow moƴƴii, gila ka hondu teppere haa ka hakkunde hoore. Si tawii nden bonii, haray gila ka hakkunde hoore haa ka hondu teppere, hey, fow boni ɓernde nden. Waɗi yo Allah jaabinan en ɗun, o laɓɓina en ndee ñalaande e tuundiiji, e ko soɓi e konngol e kuugal. Wallaahi. Ɓay huunde fow no soɓa. Gollal ngal no soɓa. Konngol ngol no soɓa. Yo Allah laɓɓin en e ɗun, laɓɓina ɓerɗe men ɗen. Si ɓernde nden laaɓii, haray ko ɗun ɗoo woni ko ɗaɓɓaa kon. Kono non, si ɓernde nden laaɓaali, maa si ɓernde nden tuunii, maa si nde soɓii, nde soɓirii aqiida, nde soɓirii fiɓagol, nde soɓirii, yani ko tawetee ko woni ka ɓernde kon, ɗun ko ɗon marotoo. Si tawii wonii bani Aadama, ɗenngal ngal e ɓernde nden hawrondiraani, yani hunuko ngon e ɓernde nden luutondira daa'iman abadan. Nde o yewti o no luutondiri e ko woni ka ɓernde. Annde wonde ko hunduko kon yaltinta ko woni ka ɓernde kon ka yewtugol. Maa hunduko kon adda goɗɗun acca ko ko woni ka ɓernde to. Laabi jelu hiɗen janfora non yimɓe? Ka. Ko haalanɗaa on tigi o tanaa ɗun woni ka ɓernde. Ronkoya laataade few, ɗaynaa mo few, fenanaa mo few. Ko luutindirgol piiji ɗin, si ɗenngal ngal haali ko hanaa ka ɓernde tun, bone waɗay. Haray yo Allah laɓɓin en. Wonde non Qur'aana yejjitaa dey waajagol yimɓe ɓen wonde hey ko ɓerɗe ɗen dey moƴƴata. Wallaahi. Si en yiɗike Suuratul Baqara ka fuɗɗoode to Allah daali ton, "Wa minan naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhiri wa ma hum bi mu'minin, yukhadi'una Allaha walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun." Allah daali, "Wa minan naasi", no jeyaa e yimɓe ɓen, naa ɓe fow. Kono no e maɓɓe, no tumbo maɓɓe ton, "man yaqulu", ɓen ɓe no wi'a, "Amanna billahi", men gomɗini Allah koy. "Wa bil yawmil akhiri", e ñalaande sakkitiinde. "Wa ma hum bi mu'minin", Allah wi'i ɓe gomɗinaa ko few, wanaa goonga. Voilà. "Yukhadi'una Allah", ɓe janfora Allah ɗun, janfo yimɓe ɓen e dow ɗun. "Walladhina", e ɓen, "amanu", gomɗinɓe, yani ɓe janfo Allah e gomɗinɓe ɓen. E wi'i maɓɓe on no amanna, tawi ɓe gomɗinaali. "Wa ma yakhda'una", Allah wi'i ɓe janfaaki, "illa anfusahum", sinaa wonkiiji maɓɓe. "Wa ma yash'uruna", hay si non ɓe so'aa anndude, no gasa ɓe annda. O watti ɗon, "Fi qulubihim maradun", no ka ɓernde maɓɓe ton ñaw. "Fazadahumullahu marada", Allah ɓeydi ɓe ñaw. "Walahum", no woodani ɓe, "adabun", lette, "alim", muusɗe, "bima kanu yakdibuna", sabu ko ɓe wonno kon fende. Ɗoo no gasa wonno en sikkay ko keeferooɓe. Kono Allah wi'i, ko wi'uɓe men gomɗinii dey Allah e ñande janngo. Holliri ko hombo anndiraa ɗun? Ko julɓe ɓen anndiraa wi'ugol amanna billahi wal yawmil akhir. Naa keefeero few. No gasa en sikkay ko keefeero ɓe wi'a ɗoo. Allah wi'i no e yimɓe ɓen, ɓen wi'ooɓe amanna billahi, men gomɗini Allah, wal yawmil akhiri, e ñalaande sakkitiinde, meɗen gomɗini yiite no ton, meɗen gomɗini aljanna, hey ko men julɓe. Allah wi'i wa ma hum bi mu'mina, ɓe gomɗinaa few. Ɗun ko e men, yani ko wi'uɓe ko julɓe ɓen, ko e maɓɓe ɓee ɗoo woni. Allah yukhadi'una Allah, ɓe janfoto Allah woni. Wallazina amanu, wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Laabi jelu karamokooɓe no janfora en ɗoo Qur'aana? Laabi jelu karamokooɓe janfora en Qur'aana? Yahen haa tawen ko fenaande wonno few, ɓe janfora en hadiisaaji, yahen haa ndaaren tawen ɗun wanaa goonga few. Yukhadi'una Allah wallazina amanu. Wallahi. Ko wonno fi qulubihim maradun, no ka ɓernde maɓɓe sikke, fa zadahumullahu marada, Allah ɓeydi ɓe sikke. Ko ɓernde nden woni tabitaa e fus, ɓernde nden sikkiti, ko ɓernde nden ñawi. Si ɓernde ñawi, nde ñawiri tuunugol, nde ñawiri soɓugol, haray golle boni ɗo. Allah wi'i, "Walahum", no woodani ɓe, "azabu", lette, "aliim", muusuɗe, "bima kanu yakdhibuna", sabu ko ɓe wonno kon fende. O innaali, "bima kanu yakfuruna", sabu ko ɓe wonno yeddude, si wona ko keeferooɓe nun. Keeferooɓe ɓen ko innata ɓe ko nun, ko "bima kanu yakfuruna". Si ko sirkooɓe no, "bima kanu yusrikuna". Ɓen ɗon ko sirkooɓe maa ko heefero. Ɓee ɗoo wi'i, "bima kanu yakdhibuna", sabu ko ɓe wonno kon fende. Ɓee ɗoo wanaa keeferooɓe naa sirkooɓe ni. Hey, ko fenooɓe tun ka nder diina ga. Fenira Qur'aana, fenira Sunna, daro e juulirde, minbar, fena ɗon, fawa ɗon goɗɗo, fawa ɗon yimɓe ɓen ko ɓe ala. Yahe haa tawe ko fenaande wonno. Yo Allah dandu en sifa ɗen ɓerɗe, nani? Wallahi, no hawni. No hawni ko jogiɗen kon e sifa ɓe yimɓe ɗon. O watti ɗon, "Wa sabbirni", muññinaa mi, waɗaa mi muññotooɗo, "fiihi", e nder ñalaande, "fiihi", e nder ka korka ɗo, "ala kainatil aqdar", e dow ko tawetee hoddirooji yani e mum, ko tawetee laatorii hoddiro, a hoddirii ɗum, waɗan ko mi muññotooɗo e ɗum. "Wa waffiqni", hawrinaa mi, "fiihi", e ɗum kadi, e nde ñalaande, maa e o suumaye, maa e ngurndan an ɗan, "littuqa", wonande kulol. Hawrindinan e kulol ngol. Hey, wanaa julɗugol watta neɗɗo on kulɗo Allah, naa hoorugol, wanaa juulugol, wanaa goɗɗum ngol. Hay si wonii hoorugol ngol ko arani ko fii yo hooruɗo on hulu Allah, kono hay haɗaani hooruɗo on, haɗaani hewti en gaa, "Wa waffiqni", hawrinan, "fiihi", e ɗum, e nder ñalaande hoorugol, maa e lewru, maa e nder ngurndan an ɗan, "littuqa", wonande kulol ɗe. Heɓugol kulol Allah. Ɗum ko si a hawrindinii tun. Njelo hoori ɗo fii yo heɓu kulol Allah, haani ngol heɓaaki koy. Woni hay haaju men alaa e ɗum. Ko honɗum suumaye heɓata, haaju men alaa e ɗum. Ko wata en ñaamu gila bimbi haa kiikiiɗe. Ko ɗum wonɗen ɗa. Ko lanni goɗɗum ko alaa. Bal ɗaɓɓiren ɗum naatugol aljanna kadi. Wondude Allah ko wi'i ko min farlannoo ɗum ko fii on hulu Allah. Ay, wonde si tawii a hawrindinaaka, a heɓataa kulol Allah ngol. Ɓay ko wonaa horaneede ko fii yo ɗum wonu, ɗum wonaani fayda nani. Yo Allah ɓeydu e wallude ɗum wona. E wa suhbatal abrar, a hawrindinaami kadi e wondugol moƴƴuɓe ɓen, ɗigguɓe ɓen. Hawrindina e wondugol e yimɓe kelɗuɓe, sabu wondugol e neɗɗo kelɗuɗo, ɗum no kelɗina neɗɗo on. Wondugol e neɗɗo moƴƴo no moƴƴina neɗɗo on. Wondugol e neɗɗo huloowo no hulɓina neɗɗo on. Wondugol e moƴƴuɓe, arsi kaamilu. E nde hari ɗe yewta, mi anndaa si ko ɗo e mojobere, kaa ko mojobere wonde ko ɗe yewtayno fii as-sahaba, as-suhba. Wondiiɓe. Ayi ɗo, oɗo wi'a arsi kan e ɗum, e suhbata wondugol al abrari moƴƴuɓe. Ayi wondugol, yani ko suhba o wi'no. Mo kala e men no mari sahaba, no mari wondaaɓe. E ɗum ko wondaaɓe maa ɓen nani. Arsi kaami wondugol e moƴƴuɓe ɓen. Bi awnika ya qurrata aynal masakin, ko ay yo ɓuttu ɓernde miskinooɓe, ko ay yo ɓuttu yiitere miskinooɓe, yo ɓuttu ɓernde miskinooɓe. Wallahi. Ko Allah tun ɓuuɓinta ɓernde miskino, wallahi. Goɗɗo goo waawaa, maa ɓuttinta ɓernde hay patron, sabu wanaa kaalisiiji ɗin, jawdi ndin ɓuttinta ɓernde goy. Wallahi. Jawdi, ko ɓuri heewde kon ɓuttinta ɓernde. Yo Allah non ɓuttinir en ɓernde ko jogiɗen kon, hay si e wonaani jogiiɓe fow. Yo Allah ɓuttinir ɓernde kala jogiiɗo ko o jogii kon. Ɓuttinira ɓernde kala marɗo ɓiɓɓe, Allah ɓuttinir mo ɓernde ɓiɓɓe makko ɓen. Ɓay ko pellet, ɓiɓɓe no jogii ɓuttu ɓernde. Kono nde wonde ɓiɓɓe no jogii nguli ɓernde, yo Allah dandu neene e baaba heɓude nguli ɓernde ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, okkora ɓe ɓuttu ɓernde ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Kala ko okketeɗen ka aduna ɗoo no mari, ɗum no mari ɓuttu ɓernde. Kono no mari nguli ɓernde. No mari ninse, yo Allah dandu en, e no mari welo welo, yo Allah okkor en ko tawetee moodi si en heɓii ɗum, Kala ko Allah okkata en jawdi, seebi yo ɗum wona en ɓuttu ɓernde, wata ɗum wona en ninse aduna maa laakara. Yo Allah waɗan en ko heɓude wo foti ko ɓeynguuli maa, ɓiɓɓe maa, ko woni wo, yo ɗum wonan en ɓuttu ɓernde, wata ɗum wonan en ninse aduna ɗo, wata ɗum wonan en ninse ka laakara to. Hari ko du'a on fow ni, kono inchallah, ɗum e raɓɓiɗude, si en janngii ɗum tun, en taway nafoore ton. Bal wanaa anngal ko addete addi ɗum. Wonande dey neɗɗo mo tawetee haray ɓernde nden ñawaali taw. Maa hay si nde ñawi, haray ko, yani, haray ko tuundi woni ton, naa ñaw. Ɓay tuundi e ñaw no seedi. Anndi tuundi si lootaama, iway ko si laaɓa. Si lootaama, iway ka. Wano suumayee on ko lootirɗum ɓernde, ko lootirɗum neɗɗankaagal neɗɗo on. Loota e nder lebbi 11. Ɗon tigi no fena, no wujja, no jatta. Hay si yiɗaa, awa no faljude, jooni no suumayee ara loota mo, loota ɓernde nden. Accina mo ɗum ɗon, watta nde ɓernde huloore Allah, watta mo neɗɗo moƴƴo, watta mo neɗɗo fewnirteeɗo, maa fewnoowo kadi. Yo Allah taw non hara suumayee on o balɗe 13, taa lootii buy si no tuununoo dey, hay si gasaali. Ɓayru fii ɗum gasaani lootude, maa ɗum gaynaani laɓɓinde, hatta kon ko laɓɓinortee, maa kon ko lootirtee, ɗum no yahude, lannay jooni. Yo Allah subhanahu wa taala ɓeyde wallude. Rabbi salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.